Sino magkakampi? Shooter yan, boy. Nakakalaro na si Jeric ng maayos? Hindi pa rin. Ha? Ikay ka pa rin. Taon na ba't nyo nilalaro, no? Taon na, Hindi nga okay. hindi mapakaling Ako yung pahinga ko 2 buwan. Lagi kasi nakasok ako. Kasi ang buta na yung Santri. Justin. Pasinas. So, number 9. Number 19. Oh! Bayan. Bayan John, Pinasa, Tutoy. Ordo! Dami kong tama kay Del. Kuya, Kuya, Sumabra. Kanirong wala. Si Vincent. Ano? Akala ko si Vincent. Kailan tayo ba yun? Sumugod. Akala ko si Vincent. Ordo! First game, second game na. Tambak yung mga malapit. Ay! Sabi mo na, Barbie. Si Brent kasi. Pogi ni Brett, no? Kuya John! Salang. 90. Pinasa. Kuya John ulit. Na-hold up na nga. Na-hold up na nga. Tingnan mo ba? Brent! Jerry Tumira! Machu ka para mabawi mo. Nakuha ni Kuya. Wala. Nakaniyong wala. Kuya John. Brent, may kilala Kuya ako. John. Bumipit. Kilala Wala ako. nakuha ni Kuya. Oh. Chupits. Foul. 1K! Tatlo na. 1K, sa Tatlong foul na. Tayo yung lalayo. Tumira. Wala. Nakaniyong wala. Diretso coast to coast. Walang bola. Number 0. Lupo. Ay. 5K tatlo. Counted. Foul. 5K tatlo. Dami yan ba? Okay lang yan. Wala. Foul na gan eh. Tumira. Wala. Nakuha ni Kuya John. Nawala rin. Pinasa. Tinira ng 3 points. 7-2. Uy, biyahe sa team. Uyang, diretso, pinasa, diretso. Uy, sabog, sabog siya. 7-4, Rob, nakaulit ang bola. Pinasa kay Jakey. Hindi ka nag-basketball, wala nyo Jerry. Tumira. Wala, na rebound. Wala na yung bilis ni Jeric. Wala, Injured eh. nakuha ni Mark. Kuya Boy. Here goes Kuya Boy. Pass to Jerry. Jerry, wala. Here's Kuya John. No good. Rebound by number 14. Number 14. Pass to. Coast to coast. Pinasa ulit. Tapos pumeke. Number 14, tumira. Wala. Nakuha ni Kuya John. Kuya John, pinasa. Number 4. Number 4. Pinasa. Kuya Boy. Kuya Boy. 2. Jerry. 2 points. Salam. 7-6. 7-6 ah. Pag na-shoot, change court. Pag na-shoot, change court. Tapik daw, tapik. Ano yun? Outside lang. Pag na-shoot, change court. Nawala mo yun. Ang layo. Hey, Kuya John.
Working, go, change board. Change board. 8-7. 8-7 ah. 8-7. Nagsisipag maglaro, no? Oh. Ano, naglalaban talaga, no? Para mga bantam ah. Nagsasabong, no? Nagsasabong. Tataas mo niya. 9-8. Lalo na to. Foul. Foul. Warning for penalty ah. Warning for penalty. Nakanino na ang bola. Lakas tumalo, no? Ito na. Wala na siya. Nadudulas pa. Umikot na. Tingnan. Tumira. Wala. Kanila pa rin ang bola. Tumira. 3 points. Dahil ako dati. 12-8. 12-8. Marv. Napagod si Ray. Tumira. Napalaban nga, napalaban. Wait, di ba yan? Napalaban. 1 goes to goals. Wala. Nakuha niya. Ni Kuya. Kuya. Pila sa kay Jeric. Wala. Kanino lang bola. Bola. Nakuha. Wala. 2 points. Dalawa lang. 12-10. 12-10. Promise you, Alvin, sa ilalim talaga. Nagpawisan si Ray. 12-10. First game pa lang, nagpawisan. 12-10 ah. Sa gitna. 2 points. Wala pa siguro. Apat. Tumira ng tres. Wala. Kanino pala? Kanila pa rin. Pero lumakas na. Isang foul na lang sila, Jerica. Penalty na, isang foul na lang. Kuya Aljon. May wagang Tumira. 2 points. shell phone. Dalawa lang. 14-12. 14-12. Tumira. Wala. Nakuha ka rin doon. Kuya. Foul. Penalty. Free throw yan. Free throw. 2 yan, di ba? Hindi. Isa lang. Ay, hindi. Isang tira lang. Isang tira lang yan. Pero 2 points. Pero 2 points. Ulol. All 14. Ulol. All 14. Penalty na sila. Ito na. Tumira. Wala. Grabe yun. Last 2 minutes. May shot clock na tayo ah. Ay na, di ko para pindot. May shot clock na tayo ah. Putang ina, red bed daw niyo. Wala. Tara. Paldo. Ano? Anong tawag? All 40 na. 18 to shoot. 18 to shoot ah. Wala. Nakuha nino. Kanina na. Uy! Hop. Sumakay. Foul. Sipag tumalon. 14 to shoot. Oh, sabay kong sabay, no? 2 points. Nakakatakot yun mga ganun. Tumira. Wala. Nakuha nino. Injured naman tayo dyan. Injured na naman, aray ka. Hindi na lang may tama to, weekly. Hindi na yung makakala weekly. Wala. Parang gusto ko labing number 10. Number 19. 55 seconds.
Duboy. Apat. Wala. Good. Duboy. Dalawa. 30 seconds. Dalawa lang ha. Dalawa lang lamang. 15 to shoot. 10 to shoot. Ano yun? Traveling. Wala na shot clock ha. Wala na shot clock. 14 seconds na lang. 14 seconds. Tumira ng 3. Wala. 7. 7 seconds ha. 7, 6, 5, 4, 2, 1. Talang lamang, panalo sila. Kami.